Þakka. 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 Hrópa. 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 Hoppa. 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 Hörmung. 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 Hugur. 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 Halda. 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 Hlut. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Samskipti. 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 Austur. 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 Þakka. Þakka. Hrópa. Hrópa. Hoppa. Hoppa. Hörmung. Hörmung. Hugur. Hugur. Halda. Halda. Hlut. Hlut. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Samskipti. Samskipti. Austur. Austur. Flucht. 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 Erlendis. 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 Heppni. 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 Dómi. Dómi. Dómi.
Tome. Skipulag. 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 Stönk. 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 Síme. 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 Tungumál. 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 Langt. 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 Skipun. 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 Flucht. Flucht. Erlendis. Erlendis. Heppni. Heppni. Dómi. Dómi. Skipulag. Skipulag. Stöng. Stöng. Sími. Sími. Tungumál. Tungumál. Langt. Langt. Skipun. Skipun. Niðurstaða. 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 Brútt. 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 Útskýra. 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 Skoðun. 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 Dagatal. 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 Önd. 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 Árstíð. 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 Almennt. Almennt.
Almennt. Almennt. Vængur. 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 Fáir. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Brútt. Brútt. Útskýra. Útskýra. Skoðun. Skoðun. Dagatal. Dagatal. Önd. Önd. Ástíð. Ástíð. Almennt. Almennt. Vængur. Vængur. Fáir. Fáir. Bráð. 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 Vegna. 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 Grínisti. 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 Vissulega. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Bjóða. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Uppspretta. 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 Jarða. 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 Múrsteinn. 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 Bráð. Bráð. Vegna. Vegna. Grínisti.
Grínisti. Vissulega. Vissulega. Halda áfram. Halda áfram. Bjóða. Bjóða. Hér að neðan. Hér að neðan. Uppspretta. Uppspretta. Jarða. Jarða. Múrsteinn. Múrsteinn. Manna. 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 Leiðtogi. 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 Stutt. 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 Heiðarlegur. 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 Hverfa. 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 Hjálm. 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 Dýrst. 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 Cross. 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 Medal. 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 Skyndilega. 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 Manna. Manna. Leiðtogi. Leiðtogi. Stutt. Stutt. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hverfa. Hverfa. Hjálm. Hjálm. Dýrst. Dýrst. Kross. Kross. Meðal. Meðal. Skyndilega. Skyndilega.
Munur. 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 Silfur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Athuga. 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 Keisari. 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 Beita. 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 Tapa. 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 Turn. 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 Gangstétt. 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 Hraði. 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 Munur. Munur. Silfur. Silfur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Athuga. Athuga. Keisari. Keisari. Beita. Beita. Tapa. Tapa. Turn. Turn. Gangstétt. Gangstétt. Hraði. Hraði. Venta. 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 Röð. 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 Hótel. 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 Hækka. Hækka. Hækka.
Hækka. Klíantur. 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 Umslag. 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 Strax. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Keppni. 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 Andaðu. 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 Venda. Venda. Röð. Röð. Hótel. Hótel. Hækka. Hækka. Klíantur. Klíantur. Umslag. Umslag. Strax. Strax. Átta sig á. Átta sig á. Keppni. Keppni. Andaðu. Andaðu. Öfund. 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 Kostnaður. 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 Sérstakt. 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 Áhrif. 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 Þakk. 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 Tól. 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 Baðherbergi. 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 Telja. Telja.
Telja. Telja. Elskaðir. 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 Tré. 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 Öfund. Öfund. Kostnaður. Kostnaður. Sérstakt. Sérstakt. Áhrif. Áhrif. Þakk. Þakk. Tól. Tól. Baðherbergi. Baðherbergi. Telja. Telja. Elskaðir. Elskaðir. Tré. Tré. Skrifstofa. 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 Hjarta. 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 Mistakast. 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 Sjálfstæði. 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 Ljótt. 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 Blöytur. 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 Baka. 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 Frelsi. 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 Lyfta. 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 Samfélag. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Hjarta. Hjarta. Mistakast.
Mistakast. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Ljótt. Ljótt. Blautur. Blautur. Baka. Baka. Frelsi. Frelsi. Lyfta. Lyfta. Samfélag. Samfélag. Vandræði. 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 Menning. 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 Mikið. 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 Gler. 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 Leiða. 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 Klassískur. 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 Styttu. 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 Sterkan. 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 Draugur. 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 Olusk. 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 Vandræði. Vandræði. Menning. Menning. Mikið. Mikið. Gler. Gler. Leiða. Leiða. Klassískur. Klassískur. Styttu. Styttu. Sterkan. Sterkan. Draugur. Draugur. Olusk. Olusk.
Guð. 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 Fallara. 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 Framkvæma. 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 Ákveða. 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 Dýfa. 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 Ennþá. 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 Skipstjóri. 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 Skýrsla. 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 Lögfræðingur. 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 Hliðið. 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 Guð. Guð. Fallara. Fallara. Framkvæma. Framkvæma. Ákveða. Ákveða. Dýfa. Dýfa. Ennþá. Ennþá. Skipstjóri. Skipstjóri. Skýrsla. Skýrsla. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hliðið. Hliðið. Þunglindi. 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 Brána. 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 Auka. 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 Leikhús. Leikhús. Leikhús.
Leikhús. Gröf. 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 Vísindaleg. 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 Alvöru. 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 Bókasafn. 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 Ótrúlegt. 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 Aska. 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 Þunglindi. Þunglindi. Bráðna. Bráðna. Auka. Auka. Leikhús. Leikhús. Gröf. Gröf. Vísindaleg. Vísindaleg. Alvöru. Alvöru. Bókasafn. Bókasafn. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Aska. Aska. Þjálfari. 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 Fylgja. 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 Aðdáandi. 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 Námskeið. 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 Útsýni. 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 Þjófur. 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 Mæla. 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 Síðan. Síðan.
Síðan. Síðan. Bekkjarfélagi. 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 Skemmtun. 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 Þjálfari. Þjálfari. Fylgja. Fylgja. Aðdáandi. Aðdáandi. Námskeið. Námskeið. Útsýni. Útsýni. Þjófur. Þjófur. Mæla. Mæla. Síðan. Síðan. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Skemmtun. Skemmtun. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Góðgerðarstarf. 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 Ráðlerkja. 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 Aðskilja. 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 Ræðu. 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 Dýrmætur. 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 Lána. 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 Stíl. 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 Belti. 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 Umönnun. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Ráðlerkja.
Ráðleggja. Aðskilja. Aðskilja. Ræðu. Ræðu. Dýrmætur. Dýrmætur. Lána. Lána. Stíl. Stíl. Belti. Belti. Umönnun. Umönnun. Heilsa. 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 Enda. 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 Ríkisborgari. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Menga. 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 Vista. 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 Half. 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 Atop. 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 Sal. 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 Hægur. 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 Heilsa. Heilsa. Enda. Enda. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Menga. Menga. Vista. Vista. Haf. Haf. Athöp. Athöp. Sal. Sal. Hægur. Hægur.
Krukku. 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 Tónlistarmaður. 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 Kjúklingur. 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 Fest. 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 Blindur. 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 Dómari. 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 Mynd. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. KM. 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 Vináttu. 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 Krukku. Krukku. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Kjúklingur. Kjúklingur. Fest. Fest. Blindur. Blindur. Dómari. Dómari. Mynd. Mynd. Skammast sín. Skammast sín. KM. KM. Vináttu. Vináttu. Biðja. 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 Útlendingur. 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 Þungur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á.
Íttu á. Píanuleikari. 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 Rólegur. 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 Mótmæla. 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 Reglulega. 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 Neita. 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 Slys. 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 Byðja. Byðja. Útlendingur. Útlendingur. Þungur. Þungur. Íttu á. Íttu á. Píanuleikari. Píanuleikari. Rólegur. Rólegur. Mótmæla. Mótmæla. Reglulega. Reglulega. Neita. Neita. Slys. Slys. Þögn. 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 Lúa. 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 Sérstniðin. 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 Spegill. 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 Bundin. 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 Banka. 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 Fagna. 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 Gjöf. Gjöf.
Gjöf. Gjöf. Bjarla. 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 Hvergi. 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 Lua. Lua. Sjastniðin. Sjastniðin. Spegill. Spegill. Bundin. Bundin. Banka. Banka. Fagna. Fagna. Gjöf. Gjöf. Bjarla. Bjarla. Hvergi. Hvergi. Þótt. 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 Tökling. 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 Avenue. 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 Einmana. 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 Framleiða. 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 Tegund. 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 Brenna. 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 Byggir. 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 Tefja. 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 Gráðugur. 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 Þótt. Þótt. Tökling. Tökling. Avenue.
Avenue. Einmana. Einmana. Framleiða. Framleiða. Tegund. Tegund. Brenna. Brenna. Byggir. Byggir. Tefja. Tefja. Gráðugur. Gráðugur. Heil. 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 Endurvinna. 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 Hitastig. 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 Ráðgáta. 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 Svindla. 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 Æðislegt. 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 Mila. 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 Myndarlegur. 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 Álfur. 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 Svipað. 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 Heil. Heil. Endurvinna. Endurvinna. Hitastig. Hitastig. Ráðgáta. Ráðgáta. Svindla. Svindla. Æðislegt. Æðislegt. Mila. Mila. Myndarlegur. Myndarlegur. Álfur. Álfur. Svipað. Svipað.
Hreyfing. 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 Reiðufé. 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 Vestur. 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 Hringrás. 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 Pennavinur. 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 Þreyttur. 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 Flugvél. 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 Því. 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 Sauðfé. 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 Prósent. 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 Hreyfing. Hreyfing. Reiðufé. Reiðufé. Vestur. Vestur. Hringrás. Hringrás. Pennavinur. Pennavinur. Þreyttur. Þreyttur. Flugvél. Flugvél. Því. Því. Sauðfé. Sauðfé. Prósent. Prósent. Flug. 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 Heiðarleiki. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sæti. Sæti. Sæti.
Sæti. Kerfi. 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 Vindur. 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 Ljúga. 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 Staðreynd. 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 Snjallt. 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 Stormur. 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 Flug. Flug. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Í uppnámi. Í uppnámi. Sæti. Sæti. Kerfi. Kerfi. Vindur. Vindur. Ljúga. Ljúga. Staðreynd. Staðreynd. Snjallt. Snjallt. Stormur. Stormur. Þó. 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 Öld. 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 Herra. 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 Fána. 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 Tækni. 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 Framtíð. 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 Heill. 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 Suðurhluta. Suðurhluta.
Suðurhluta. Suðurhluta. Festi. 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 Heila. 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 Þó. Þó. Öld. Öld. Herra. Herra. Fána. Fána. Tækni. Tækni. Framtíð. Framtíð. Hæll. Hæll. Suðurhluta. Suðurhluta. Festi. Festi. Heila. Heila. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skemmtilega. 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 Renewum. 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 Stela. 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 Minus. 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 Meða. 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 Lágt. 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 Reynsla. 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 Efni. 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 Ein leið. Ein leið. Skiptast á. Skiptast á. Skemmtilega.
Skemmtilega. Renum. Renum. Stela. Stela. Mínus. Mínus. Meða. Meða. Látt. Látt. Reynsla. Reynsla. Efni. Efni. Búast. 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 Byssu. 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 Björt. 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 Heimurinn. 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 Kaffihús. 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 Flugfélag. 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 Saga. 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 Flytjanlegur. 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 Fylla. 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 Fjórðungur. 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 Búast. Búast. Byssu. Byssu. Björt. Björt. Heimurinn. Heimurinn. Kaffihús. Kaffihús. Flugfélag. Flugfélag. Saga. Saga. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Fylla. Fylla. Fjórðungur. Fjórðungur.
Hraður. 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 Gosið. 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 Segura. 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 Ford. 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 Byrja. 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 Frekar. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Frjósum. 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 Hefðbundin. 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 Virðast. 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 Hraður. Hraður. Gosið. Gosið. Sigra. Sigra. Ford. Ford. Byrja. Byrja. Frekar. Frekar. Benda til. Benda til. Frjósum. Frjósum. Hefðbundin. Hefðbundin. Virðast. Virðast. Vaskur. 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 Borð. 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 Fótbolti. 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 Spilla. Spilla. Spilla.
Spilla. Bátur. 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 Fyrirgefa. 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 Tilgangur. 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 Vel. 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 Jarðskjálfti. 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 Meðaltal. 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 Vaskur. Vaskur. Borð. Borð. Fótbolti. Fótbolti. Spilla. Spilla. Bátur. Bátur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Tilgangur. Tilgangur. Vel. Vel. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Meðaltal. Meðaltal. Vitur. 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 Visku. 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 Höfuðborg. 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 Milljónir. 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 Skófur. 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 Au. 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 Norður. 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 Mála. Mála.
Mála. Mála. Póstkort. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Vitur. Vitur. Visku. Visku. Höfuðborg. Höfuðborg. Milljónir. Milljónir. Skófur. Skófur. Á. Á. Norður. Norður. Mála. Mála. Póstkort. Póstkort. Í staðinn. Í staðinn. Trommur. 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 Óhreint. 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 Hestur. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Meðlimur. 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 Ski. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Bita. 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 Inni. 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 Orka. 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 Trommur. Trommur. Óhreint. Óhreint. Hestur.
Hestur. Fyrir utan. Fyrir utan. Meðlimur. Meðlimur. Ský. Ský. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Bíta. Bíta. Inni. Inni. Orka. Orka. Átt. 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 Alinn. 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 Fitu. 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 Bleikur. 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 Núverandi. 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 Kenna. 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 Lest. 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 Raflaða. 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 Frí. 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 Rigning. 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 Átt. Átt. Alinn. Alinn. Fitu. Fitu. Bleikur. Bleikur. Núverandi. Núverandi. Kenna. Kenna. Lest. Lest. Raflaða. Raflaða. Frí. Frí. Rigning. Rigning.
Trúa. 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 Veltu. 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 Skíði. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Skáldskapur. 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 Íta. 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 Jörð. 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 Dalur. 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 Armur. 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 Sofandi. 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 Trúa. Trúa. Veltu. Veltu. Skíði. Skíði. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Skáldskapur. Skáldskapur. Íta. Íta. Jörð. Jörð. Dalur. Dalur. Armur. Armur. Sofandi. Sofandi. Stríð. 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 Forme. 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 Porca. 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 Alltaf. Alltaf. Alltaf.
Alltaf. Hált. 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 Undra. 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 Gera. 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 Fortjald. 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 Vöxtur. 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 Rusl. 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 Stríð. Stríð. Formi. Formi. Borga. Borga. Alltaf. Alltaf. Hált. Hált. Undra. Undra. Gera. Gera. Fortjald. Fortjald. Vöxtur. Vöxtur. Rusl. Rusl. Leið. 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 Setningu. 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 Sjó. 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 Flugvöllur. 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 Mannfjöldi. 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 Mið. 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 Máttur. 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 Hvorki. Hvorki.
Kvorki. Kvorki. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Fjarlægð. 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 Leið. Leið. Setningu. Setningu. Sjó. Sjó. Flugvöllur. Flugvöllur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Mið. Mið. Máttur. Máttur. Hvorki. Hvorki. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Fjarlægð. Fjarlægð. Leifa. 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 Fullkomin. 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 Gras. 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 Endurnotkun. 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 Klárt. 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 Ryðja. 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 Ásamt. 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 Stöð. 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 Eigandi. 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 Uppskeru. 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 Leifa. Leifa. Fullkomin. Fullkomin. Gras.
Gras. Endurnotkun. Endurnotkun. Klárt. Klárt. Ryðja. Ryðja. Ásamt. Ásamt. Stöð. Stöð. Eigandi. Eigandi. Uppskeru. Uppskeru. Svæði. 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 Samúð. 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 Kór. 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 Berg. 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 Verða. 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 Varla. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Strand. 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 Veðurfar. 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 Grár. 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 Svæði. Svæði. Samúð. Samúð. Kór. Kór. Berg. Berg. Verða. Verða. Varla. Varla. Nú þegar. Nú þegar. Strönd. Strönd. Veðurfar. Veðurfar. Grár. Grár.
Aðgerð. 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 Til. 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 Fjársjóður. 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 Hlutfall. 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 Bambus. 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 Ís. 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 Uppgötva. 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 Tímaritið. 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 Kæra. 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 Stigi. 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 Aðgerð. Aðgerð. Til. Til. Fjársjóður. Fjársjóður. Hlutfall. Hlutfall. Bambus. Bambus. Ís. Ís. Uppgötva. Uppgötva. Tímaritið. Tímaritið. Kæra. Kæra. Stigi. Stigi. Borgarstjóri. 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 Nema. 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 Tilraun. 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 Erfitt. Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Keðja. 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 Ytri. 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 Veski. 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 Kennari. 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 Blása. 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 Borgarstjóri. Borgarstjóri. Nema. Nema. Tilraun. Tilraun. Erfitt. Erfitt. Annað hvort. Annað hvort. Keðja. Keðja. Ytri. Ytri. Veski. Veski. Kennari. Kennari. Blása. Blása. Aftur. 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 Leiðari. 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 Fara. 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 Sannarlega. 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 Gleðinlegur. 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 Títill. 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 Þota. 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 Setning. Setning.
Setning. Setning. Leiðtogafundi. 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 Vekkur. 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 Aftur. Aftur. Leiðari. Leiðari. Fara. Fara. Sannarlega. Sannarlega. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Títill. Títill. Þota. Þota. Setning. Setning. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Vekkur. Vekkur. Orsök. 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 Meðan. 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 Demantur. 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 Píramída. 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 Skin. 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 Einfalt. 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 Flóð. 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 Léttvæg. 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 Eyðileggja. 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 Breiður. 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 Orsök. Orsök. Meðan. Meðan. Demantur.
Demantur. Píramída. Píramída. Skin. Skin. Einfalt. Einfalt. Flóð. Flóð. Léttvæg. Léttvæg. Eyðileggja. Eyðileggja. Breiður. Breiður. Átak. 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 Umferð. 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 Vinna. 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 Sjúklingur. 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 Fangelsi. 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 Pop. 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 Verkfall. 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 Heiðursmaður. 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 Busta. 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 Rött. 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 Átak. Átak. Umferð. Umferð. Vinna. Vinna. Sjúklingur. Sjúklingur. Fangelsi. Fangelsi. Pop. Pop. Verkfall. Verkfall. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Busta. Busta. Rött. Rött.